Praegu on ametlikult Iisrael ja Liibanon vaherahus, kuid me oleme seda varemgi näinud. Ja varasemate vaherahude ajal oli dünaamika selline, et Hezbollah lõpetas tule ja Iisrael jätkas tulistamist. Aga seekord ei ole see nii. Näeme, et Hezbollah jätkab nüüd rünnakuid Iisraeli vägede ja Iisraeli põhjaosa piirialade kogukondade vastu. Mis siis Hezbollahi puhul muutus? Seda relvarahu nimetavad Iisraeli põhjaosa elanikud relvarahu sõjaks. Nii et ma mõtlen, me oleme Hezbollahiga täielikus sõjas. Ja täna on esimest korda üle pika aja, kui Iisraeli kaitsevägi ründas sihtmärke Põhja-Liibanonis 150 kilomeetri kaugusel piirist. See on uus asi. Ja ma arvan, et see on üks viis. See on hoiatus Hezbollah'le, et kui nad jätkavad vägede ähvardamist ja muidugi ka tsiviilisikute sihtimist, siis Iisraelil ei jää muud üle, kui sekkuda Liibanonis radikaalsemalt. Ja see tähendaks meie vägede suuremat sissetungi maismaaoperatsiooni Liibanonis, konkreetsete ja kõrge väärtusega sihtmärkide ning juhtide sihtimist Liibanonis, näiteks nii, nagu me oleme varem teinud. Ja seni me ei tee seda, sest Ameerika on andnud korralduse mitte laiendada vastasseisu ulatust Beirutisse ja teistesse piirkondadesse. Ma mõtlen, et me lihtsalt, Iisrael kulutab neid seal samm-sammult ja me liigume edasi. Me ei ole veel Tahjars, aga me oleme edasi liikunud Bekaa-orus Liibanoni põhjaosas. Ja Hezbollah peab seda kõike kohe tundma. Nii et nagu sa ütlesid, me oleme sõjas, see on kurnamissõda. Ja just seda Hezbollah tahabki. Tahab, et Iisraeli väed oleksid piiratud ühel alal. Ja selle ala on määranud Ameerika Ühendriigid. Öeldes ka, et mitte rohkem kui 10 kilomeetrit Liibanoni sees. Ja selle tõttu ning tänu Hezbollah arusaamale, et Iisrael allub ja alistub Washingtoni survele. Ja kuna nad tunnevad, et Iraanil on Washingtoniga peetavatel läbirääkimistel edu, tunnevad nad end julgemana ja on Iisraeli suhtes palju agressiivsemad. Ja nagu Naim Netanyahu oma viimases kõnes ütles, on see kas märtrisurm või võit. Nii et nende kahe vahel pole võimalik kompromissi leida. See on nende otsus. Ja otsus tehakse nüüd ka teiste tegurite põhjal. Ja esimene tegur, mida Hezbollah silmas peab, on see, kuidas see valitsus kukutada. Kuidas kukutada Liibanoni valitsus. Ja see on otsene oht. Kui te jätkate läbirääkimisi punastega, siis ärge imestage, kui me viime selle tänavale. Nii et me jõuame selle väga ebatavalise ähvarduseni, mille esitas Qassem, aga sa puudutasid USA ja Iraani vahelisi läbirääkimisi. Nüüd olenemata sellest, kas relvarahu Liibanonis on selles relvarahus ette nähtud või mitte, jääb olukord selliseks, et Iisraeli väed viibivad endiselt seal. Ja Hezbollah on tõotanud, et seni, kuni Iisraeli väed jäävad, jätkavad nad rünnakuid. Ja Iisraeli väed jäävad sinna seni, kuni Hezbollah on relvituks tehtud, mis on protsess, mis võib võtta aastaid. Kas Iisraeli kaitsevägi suudab taluda selles Lõuna-Liibanoni piirkonnas viibimist ja jätkuvaid Hezbollahi rünnakuid? See viib meid tagasi olukorda, mis valitses enne aastal 2000 toimunud vägede väljaviimist. Ausalt öeldes minu arvates, minu kogemuse põhjal Liibanonis ei usu ma, et see 5 või 10 kilomeetrine turvavöönd annab meile Liibanonis vajaliku turvalisuse. Me oleme hävitanud 29 küla esimeses, teises ja kolmandas reas. Praegu on meie kontrolli all üle 68 küla, millest enamik on hävitatud. Nii et põhjakaitset saab korraldada meie rahvusvaheliste piiride sees turvameetmetega Liibanoni territooriumil. Miks siis üldse turvatsooni vaja on? Täpselt nii. See ongi tegelikult ähvardus. See on ähvardus liibanondastele, öeldes neile, mis juhtus nende külade okupeerimisega? Peaaegu 1 miljon liibanonlast põgenes põhja poole.
ja nüüd keskendume Nabatijale ja Tüürosele ning see tähendab, et veel 250 000 liibanonlast peab lihtsalt põhja poole minema. Ja see tekitab survet valitsusele ning samuti survet Hezbollahile. nii et te ütlete, et see turvatsoon on pigem survevahend kui turvalisuse vajadus. Nagu te ütlesite, ma mõtlen, meil oli kogemus aastatest 1982 kuni 2000 ja see ei aidanud eriti. Ma mõtlen, me saime Hezbollahi sihtmärkideks ja tegelikult me julgustasime Hezbollaht saama selleks, kelleks ta sai just tänu vastasseisule Iisraeli kaitseväe ja Lõuna-Liibanoni armeega. Nii et see on, ma mõtlen, see on fakt. See on proovikivi. Seega peame võtma kõik vajalikud meetmed, et kaitsta oma riiki ja kui te asetate armee Liibanoni ja Põhjakülade vahele, siis võime meiegi asetada armee ja külad samasse positsiooni oma rahvusvahelise piiri taha. Aga see on, nagu ma ütlesin, kaart, mida me kasutame surve avaldamiseks ja poliitilise lahenduse saavutamiseks Liibanoni valitsusega. Ja nüüd pean ma käsitlema ühte asja, mida sa varem ütlesid, just kui oleks nende läbirääkimiste eesmärk suhete normaliseerimine Iisraeliga. Sellest ei räägi liibanonlased. Liibanoni läbirääkijad koos Liibanoni presidendiga räägivad Iisraeli vägede lahkumise üle, läbirääkimistest, lõunaosa ülesehitamisest. Ei räägita sõnagi normaliseerimisest ega julgeoleku kokkuleppest Iisraeliga.